Iẓri-w yeɣleb leḥmali, ul ixaq dima yeḥzen. Iẓri-w yeɣleb leḥmali, ul ixaq dima yeḥzen. Ddunit teqqel-iyi d ilili, ay gumma ad yekfu usawen. Ddunit teqqel-iyi d ilili, ay gumma ad yekfu usawen. Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-ni, akken twalam, d la journée de la commémoration wid yemmuten en 80, 2000, ɛyiɣ, et 2001. Donc, ass-agi-ni, ruḥeɣ, kra wen-d-iniɣ, ṣaḥa Remḍan-nwen wid yuẓamen, bon appétit wid isetten. D acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ass-agi nextar-d le sujet du complexe. Alors, le sujet-agi, a wladi, ilaq ad yi-tebɛem bien, bien, parce que le complexe, c'est un sujet très complexe. Ça veut dire le complexe-agi-ni, lɛebd, d le sujet i yuɛren mliḥ, mliḥ. Donc, ilaq ad t-tebɛem bien, bien. Parce que le complexe-agi-ni, izmer ad yerwi lɛebd, izmer ad ipusi lɛebd ad immet, izmer beaucoup de choses. Bɣiɣ ad d-hedreɣ daɣen ticki, parce que neǧwa-gini i la fin, ccɣel la cerise sur le gâteau, neɣ d dessert, ad d-hedreɣ ass-agi-ni ciṭuḥ f République. Puisque ruḥeɣ ass-agi ar dinna, bac ad waliɣ, ṣaḥa lfeḍl-ik a Ḥlu. Bac ad ẓreɣ cwiya comment ça se passe dinna, puisque c'est un devoir, ad nruḥ merra, puisque nekkni s Leqbayel, neɣ wid yebɣan ad ruḥen, pourquoi pas, nekkni nuḥwaǧ la cause-nneɣ ad taweḍ partout dans le monde, akken i qqaren akken. Donc, ad uɣaleɣ tura le sujet yellan très important. Comme nniɣ-awen-d nekkini, je suis toujours dans la recherche, tsemma, mačči les psychologues-nni n zik ketben des livres, ad ntabaɛ toujours ayen i d-nnan, ayen i d-nnan d lɛali, c'est la base. Mais, d acu, ilaq yiwen ad iqelleb encore plus. Ass-agi-ni, nekk i wen-d-fkiɣ le sujet-agi, le complexe, parce que ẓriɣ di tmurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel, il y a beaucoup de complexes. Le complexe-agi-ni, i wen-d-nniɣ akkagi-ni, la plupart n lɛibad, malheureusement, ur ẓrin ara ansi i sen-d-ikka le complexe, acuɣer i sɛan le complexe, d acu i sen-d-ittawi comme lmaḍerra le complexe-agi-ni. D acu d le complexe? Le complexe, tsemma, dima ara tesɛuḍ lḥaǧa s zdaxel-ik, ur k-teǧǧi ara tranquille. Llan, akken i k-qqaren merra la plupart des psychologues, la plupart de lɛibad et tout ça, qqaren-ak il y a plusieurs complexes. Au fait, ulac aṭas les complexes. Illa yiwen le complexe. Il y a un seul complexe. Iwumi qqaren le complexe mental. Xaṭer tura amek i k-qqaren? Qqaren-ak il y a le complexe d'infériorité, le complexe de supériorité, le complexe, et cetera. Mais le complexe d'infériorité neɣ de supériorité, c'est un complexe mental. Axaṭer sagi i d-ikka. Donc, il n'y a pas plusieurs complexes. Parce que llan wid i yeqqaren daɣen, il y a le complexe physique. Le complexe, ça veut dire, yiwen ur iḥemmel ara aɛebbuḍ-is, yiwen ur iḥemmel ara allen-is, yiwen ur iḥemmel ara anzaren-is, yiwen ur iḥemmel ara aɛrur-is, kul yiwen d acu i iḥemmel ara. Et donc, wigi qqaren c'est un complexe physique. Mais le complexe physique, ansi d-ittekk? Ittekk-d deg le complexe mental. Ittekk-d deg uqerruy. C'est pour ça, tanemmirt-ik a Mustapha. D'ailleurs, ad d-neḥku a Mustapha l'histoire-nni n zgelli. Au fait, Mustapha Buxlifa akk d Wehniya Yasin, fkiɣ-asen-d deg les complexes-agi, justement. Yenna-d, puisque le sujet ara d-hedreḍ iḍ-agi-ni, c'est un très bon sujet. Yenna-d, mais, yenna-d, mačči merra medden. Nniɣ-asen, iyyaw ad ken-awiɣ tout de suite. Nniɣ-as, teẓram le groupe, teqcicin-nni d timecṭaḥ, ya Rebbi, ma sɛant 15, 16 ans, acḥal i sɛant deg leɛmer-nsent. Nniɣ-as, twalaḍ tiqcicin-nni? Nniɣ-as, ibba yiwet deg-sent, ad ruḥ-asent hedreɣ, yiwet deg-sent ad tettru. Nniɣ-as, acuɣer? Parce que tesɛa les complexes. Nniɣ-as, ẓriɣ anita, nniɣ-as, ẓriɣ anta yettrun, ẓriɣ. Yenna-d Mustapha, yenna-k, c'est impossible. Nniɣ-as, d'accord, nniɣ-as, iyyaw ad teddu. Ddan yid-i, ini-as, ma tessnem-ten, ini-as, ad wen-d-inin. Wwḍeɣ ar dinna, ttpoziɣ-asen des questions, walaɣ yiwet tettrépond-iyi-d, après ṭṭaɣ deg tinna. Nniɣ-as, mademoiselle, hatta, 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 tserreḥ-as d imeṭṭawen ula d, mais vous ne pouvez pas imaginer. Acuɣer? Parce que meẓẓiyet, tesɛa à peine 15, 16 ans, tesɛa les problèmes, anef-as-d kan, Kkan-d deg imawlan. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ à chaque fois, ḥadret ttrebga-nwen. D kenwi i izemren ad d-terrem dderya-nwen intellectuel, neɣ zemren i yiman-nsen, akken i tzemrem kenwi ad tenɣem complètement dderya-nwen. D'ailleurs, le complexe de supériorité neɣ le complexe d'infériorité ittekk-d deg imawlan, ittekk-d d iqriben, ittekk-d deg-neɣ. L'estime de soi, ça passe. Exactement, ar din i tedduɣ, c'est l'estime de soi, Kabylia. Donc, akka i wen-d-nniɣ akkagi, il y a qu'un seul complexe. Et le complexe-agi, ḥesset-iyi-d a wlidi, faites-moi confiance. Peut-être ahat le sujet nniḍen i wen-d-heddreɣ, peut-être ahat c'est pas grave, ahat c'est pas important. Mais imi ay d-yekker yiwen s le complexe, a wladi, parce que le complexe-agi ixelleq-d aṭas les problèmes. Aṭas, aṭas, aṭas. Nekkini tura, à chaque fois qu'awen-d-xedmeɣ un live, awen-d-iniɣ, par exemple, le syndrome de la culpabilité ur yettwasoigni ara. Acuɣer? Parce que tella deg-s la sensibilité, la susceptibilité, deg-s, au fait, beaucoup de choses, beaucoup de syndromes i yellan deffir. Mais le complexe physique i d-yekkan deg le complexe mental, c'est très, très difficile. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ruḥeɣ ar Lezzayer, ya waḥed, ɛeddant ɛamayen ayagi-nni. Iba leḥqeɣ ɣer dinna, waliɣ lɛibad heddreɣ yid-sen, sɛan des problèmes, par exemple, qqaren-as normal. Umbeɛd imi ara s-diskutiɣ yid-sen, ttafen-d belli ziɣ-nni sɛan des complexes. Bon, tura ad naweḍ ar dinna. Donc, nenna-d yella, il y a qu'un seul complexe, qqaren-as le complexe mental. Le complexe mental, d acu i d-yernu? Yernu-d le complexe physique. Anida ara twalim, par exemple, aṭas n warrac, plutôt tiqcicin, arrac, c'est très rare. Mais tiqcicin sɛant les complexes physiques, mais incroyables. Acuɣer? Ma d-iniɣ tiqcicin, d-iniɣ daɣen lxalat, voilà, en général, c'est le sexe féminin. Donc, tameṭṭut, acuɣer, neɣ taqcict, acuɣer i tesɛa les complexes? Acuɣer? Parce que di tmurt, wi yejwjen, ma yebɣa ad tejweǧ teqcict, ad traju. Aqcic, ma yebɣa ad yejweǧ, ad iruḥ ad iṭleb. Iruḥ ad iṭleb taqcict ad tt-yaɣ. Donc, argaz, akken yebɣu yili, yecmet neɣ peu importe d acu, ad tafem, ad iruḥ ad yejweǧ direct. Sauf tameṭṭut, ma d agla tesɛa, par exemple, teṭṭuqet, neɣ tqebba, neɣ ufayet, ɣur-s c'est un complexe, acuɣer? Parce que ad tesɛu meskint moins de chance inexḍaben par rapport ar teqcict i yellan teḍɛef. Voilà, teḍɛef neɣ mince. Donc, taqcict i yellan mince, ad tili ur tesɛi ara aṭas les complexes. À part, llant tidak ara k-yinin, nekkini wezzaf rqiqeɣ, donc bɣiɣ ad uzureɣ, bɣiɣ ad ṭuqteɣ. Tella tin ara k-yinin wezzaf ṭuqteɣ, bɣiɣ ad iḍɛifeɣ. Ça dépend wergaz i deg tella, neɣ l'environnement i deg tella, neɣ deg lxedma, neɣ deg imawlan-is, neɣ quelque chose comme ça. Ça dépend. Tin i yufayen tebɣa ad tiḍɛef, tin i iḍɛfen tebɣa ad teṭṭaqet. Donc c'est un peu, mais ce sont des complexes mentaux. Ça veut dire dagi deg uqerruy i d-tteffɣen. Acuɣer i wen-d-nniɣ les complexes-agi-nni uɛrit? Parce que le complexe-agi-nni xelqen-d deux problèmes. Soit ad rren lɛebd yettsetḥi ur d-ihedder ara, soit ad yerr lɛebd il est violent, ça veut dire yuɛer. Nettwali-ten de plus en plus tura. Deg la société i nettɛic en 2021, tura kif commencé l'année, llan de plus en plus par rapport à 2000, 99, 2000, 2001, en 2001, il y a encore plus. Ticki ad nuɣal ar tagi, acuɣer wen-d-nniɣ en 2001 plus? Imi wen-d-nniɣ 99, soi-disant, drus, neɣ moyen, 2000, aṭas, en 2021, kter, ça veut dire 2022, 2023, ça veut dire ad nuɣal ɣur-s ticki. Donc, a wladi, tura wen-d-nniɣ le complexe-agi-nni. Anida, par exemple, nniɣ-awen-d le complexe, wi t-id-ixelqen, i t-id-ixelqen d imawlan. Acuɣer le complexe-agi xelqen-t-id imawlan? Tecfam asmi wen-d-fkiɣ akkenni, cfiɣ anda serseɣ tawriqt-nni. Tlata imawlan-nni. Tlata imawlan. Anida yiwen, a s-yini a mmi, je te fais confiance, ad k-d-fkeɣ ayen i k-iɛeǧben, ma ad teffɣeḍ d ṭṭbib, neɣ ad teffɣeḍ d ajenyur, neɣ kra. Illa le deuxième-nni, azul a mmi-s, le deuxième-nni, a s-yini a mmi, ffeɣ-d ayen tebɣiḍ. Ma tḥerceḍ di leqraya, ffeɣ di leqraya, ma tḥerceḍ ara, ḥbes, truḥ ad txedmeḍ un métier. Yella le troisième-nni, d le troisième-nni, justement, i d-ixelqen les complexes i dderya-nsen. Tecfam asmi wen-d-nniɣ akkenni, argaz i s-iqqar i mmi-s, kečč d aɣyul, kečč ur tessineḍ ara, ṭil flan yif-ik, xir-ik, ur tezmireḍ ara même pas ad txedmeḍ am netta akk, et cetera. Wigi merra c'est des complexes i d-nxelleq i dderya-nneɣ. Imagine, imi ara d-yekker weqcic. Nehder yakan fell-as. Normalement, ass-agi tura la révision i nxeddem fell-as. Sauf que la révision-nni, j'aimerais bien, ma tebɣam ad s-tɛawdem i la vidéo, bac ur tettɛeṭṭil ara kan tagini, ɛawdet-as i la vidéo-nni d-xedmeɣ akkenni, justement, f l'éducation des enfants. Ass-agi-nni, le complexe-agi-nni, nniɣ-awen-d, yettawi-d aṭas n lmaḍerra i d-yettawi di la société. Donc, alors, wid, par exemple, i yesɛan des complexes physiques, ad nehder f le corps-nsen. Ma tṛumarkim, d tiqcicin ay akteṛ, neɣ d lxalat. Plutôt tiqcicin, lxalat, tameṭṭut ma tezweǧ, peu importe. Mais, il y a un problème, daɣen-nni. Tameṭṭut i izewǧen, ma ad d-nuɣal ɣur-s. Donc, nna-d ass-agi tiqcicin, yiwet ad tafeḍ ur tḥemmel ara allen-is, tayeḍ d leɛyun-is, tayeḍ d aqerruy-is, tayeḍ d aqemmuc-is, tayeḍ d anzaren-is, tayeḍ d aɛrur-is, kul yiwet d acu ara d-taf. Acuɣer? Imagine, acuɣer i ṭṭfeɣ l'exemple n teqcict. Taqcict, parce que mazal ur tezwiǧ ara, elle est toujours sous l'autorité n yimawlan-is. Bon, i d-iruḥ win tikkelt iɛeddan i d-yenna kan les années 80 tagi. D'accord, ok. Bon, mazal kan les années 80, tkemmel les années 80. Donc, taqcict, elle est toujours sous l'autorité des parents. L'autorité n yimawlan-nsent. Donc, taqcict, tant que ur tezwiǧ ara, tant que c'est un problème. C'est un problème i yimawlan-is, c'est un problème i lǧiran, c'est un problème i lexwal-is, et cetera. Acuɣer? Parce que imawlan-is ini, ilaq ad tt-nlikidi rapide, smeḥt-iyi, smeḥt-iyi le terme-agi d uderɛak-agi. Ilaq ad tezweǧ, ad tesɛu dderya u ad teffeɣ deg uxxam. Lǧiran ad ṭṭalɛen, acuɣer ɛni ur tezwiǧ ara, ɛni cacu tt-yuɣen, ɛni cacu lɛib i tesɛa, ok, et cetera, et cetera. Et donc, ad ternuḍ daɣen lɛibad-nni i s-iqqaren akkenni, ah, ur tezwiǧ ara parce que cacu texdem, atan tetteffeɣ, atan. Parce que taqcict ma ur tezwiǧ ara, obligé ad teffeɣ, ad tt-id-ẓren medden. Surtout di tmurt n Leqbayel. Cfiɣ-d nekk à un certain moment, anida la plupart n teqcicin tteffɣent-d d yemma-tsent, tikkelt ad ruḥent à la polyclinique, tikkelt ad ruḥent ar tḥanut, tikkelt ad ruḥent ar... Mi tteffɣent juste bac ad tent-id-walin medden, bac ad ruḥen ad zewǧen yid-sent. Donc, tidak-nni, plus ur zewǧent ara, plus ad sent-id-ixelleq le complexe. Le complexe n wacu-t? C'est le complexe, au fait, d'infériorité. Ça veut dire, elles sont inférieures, ça veut dire, ur sɛint ara zzher am tid izewǧen. Donc, xelqent-d le complexe d'infériorité-agi. Ad tafeḍ toujours ḥeqrent iman-nsent. Ur sɛiɣ ara zzher, ur sɛiɣ ara zzher, ur sɛiɣ ara zzher. Dagi, c'est le premier cas. Umbeɛd, yella daɣen-nni ayen i d-nenna zgelli, anida lǧiran neɣ leḥbab neɣ, peu importe, iberraniyen, ad ttqejjimen. Aṭal kan, ad tesɛa 40 sna ar tura ur tezwiǧ ara. Ti kan ar tura ur tezwiǧ ara, ur tezwiǧ ara. Winna ixelq-d daɣen le complexe d'infériorité toujours. Donc, le troisième cas, llan kra ttinventinen des complexes. Par exemple, lɛebd ur nesɛi ara zzher di tayri, d acu ara yexdem? Par exemple, tameṭṭut neɣ taqcict, peu importe, tesɛa ameddukel, umbeɛd ça n'a pas marché, umbeɛd tɛawed tesɛa ameddukel wis sin, ça n'a pas marché, tesɛa wis tlata, kan akken kan. Umbeɛd, deg uqerruy-is ad s-tini, acuɣer ur sɛiɣ ara zzher? Donc, ad d-nuɣal quelque part ar wanida Leqbayel ur s-steɛṛfen ara, d iḥeckulen, s-tini-s, peut-être d iḥeckulen i yi-xedmen. Et quelque part daɣen, d acu ara texdem teqcict-nni? Ad s-tini, ah, je sais acuɣer. Parce que ṭuqteɣ, parce que je suis forte. Voilà, voilà. Neɣ ad s-tini, ah, c'est à cause n wanzaren-iw, ah, c'est à cause uqemmuc-iw, ah, c'est à cause tuyat-iw. Au fait, ad tesnulfu les complexes-nni ara d-tesnulfu akkenni, i wacu-ten? Juste bac ad d-taf ssebba acuɣer lɛibad ur d-ruḥen ara ɛad ad zewǧen yid-s. Maintenant, le mariage, ça se passe avec Internet. Ouais, mais ça passe avec Internet, mais le problème, c'est que asmi ara mẓaren face à face, yettuɣal-d le physique-nni akk en place. D'ailleurs, la plupart i izewǧen sur Internet, à la fin, ils étaient déçus parce que les photos i xedmen sur Internet, gar la photo i yellan d ṣṣeḥ d la photo amek yella lɛebd-nni, ce sont deux choses différentes. Mais bon, après, c'est pas toujours, c'est pas tout le monde. Donc, ass-agi nenna-d, taqcict-nni ad créer les complexes deg yiman-is. Anida, ma ur tesɛi ara zzher, c'est parce que tesɛa le complexe, c'est parce que axenfuc-is ça va pas, neɣ allen-is, neɣ aqerruy-is, neɣ iḍarren-is, neɣ peu importe d acu. Donc, ad d-texleq le complexe-nni. Le complexe-nni, tant que ur tesɛi ara zzher i zzwaǧ, Donc, le complexe-nni ad yettimɣur. Tfehmem-iyi-d? Donc, wigini, d les complexes, par exemple, anida nekkni i ten-id-yesnulfuyen. Umbeɛd, le complexe, d acu i ixeddem? Tella yiwet lḥaǧa ixeddem-itt, anida le manque de confiance en soi. Anida lɛebd ur yettkalay ara f yiman-is, ad s-truḥ akk complètement la confiance-nni deg yiman-is. D acu i d-nenna? Nenna-d lɛebd ur yesɛin ara confiance deg yiman-is, il est cuit. Ur yezmir ad iddu, ur yezmir ad iruḥ nulle part. Ur yezmir, il devient en fait dépendant. Il n'est plus autonome, il est devenu dépendant. Atan tura ɣeṭṭakin kra. Asmaḥ-aɣ nhedder f la psychologie, nhedder winat. Donc, lɛebd i yesɛan confiance deg yiman-is, il est autonome et indépendant. Lɛebd ur yesɛin ara confiance deg yiman-is, il n'est ni autonome ni dépendant. Parce que ad yettdemandi toujours i wiyaḍ, ma xedmeɣ akka, d acu tennam? Ma xedmeɣ akka, d acu tennam? Et cetera, et cetera. Donc, tura ad nuɣal ar le problème le plus important. Ḥmayen, c'est intéressant. Tanemmirt a Remzi. Donc, ad nuɣal, Ḥusin, azul a Ḥusin. Donc, ad nuɣal tura ar le sujet anida i yellan vraiment très, très important. C'est le complexe de supériorité neɣ le complexe d'infériorité. Aṭas i s-yeqqaren, il y a deux complexes. Non. Dans le complexe d'infériorité et le complexe de supériorité, c'est la même chose. Winna i iḥeqren iman-is, infériorité, winna i yessnen, supériorité. Sauf que, llan, par exemple, le complexe d'infériorité, par exemple, il peut devenir, yezmer ad yesɛu le complexe de supériorité. Parce que si, imaginez, on un exemple simple. Merci Azul. Imaginez, on un exemple simple. Imagine, tura, par exemple, yiwen, nekki, qqimeɣ d yiwen le groupe. Le groupe-nni merra ɣran, nekk ur ɣriɣ ara. Nutni ad heddren, par exemple, je sais pas moi, ad heddren f la NASA. La NASA, akk et tout. Différence physique en premier regard. Différence physique. Ouais, malheureusement, d ayen i d-nniɣ zgelli, tameṭṭut ma yella ufayet, tameṭṭut ma yella rqiqet. D ayen i d-nniɣ. Et donc, ad heddren f la NASA. Nekki ur ssineɣ ara absolument rien f la NASA. D acu ara xedmeɣ? Ad susmeɣ, ad ḥeqreɣ iman-iw. Ad s-iniɣ, ya Rebbi, amek widak tura heddren f la NASA, nekk ur tt-ssineɣ ara. Après, nutni ad heddren, nekk ad yi-ttun complètement. Ça veut dire, ccɣel am akken nutni existin, nekk ur existiɣ ara. Eh ben, d annect-agi i iḍerrun, par exemple, daxel n uxxam. Anida, par exemple, imawlan ad xtiren yiwen deg warraw-nsen, ad ḥeqren, par exemple, wiyaḍ, neɣ ad ḥeqren yiwen. Neɣ, par exemple, ad tezweǧ tmeṭṭut ar daxel n uxxam, ad ttḥadaren yessi-tsen, ad ttḥadaren merra arrac, tameṭṭut-nni, par exemple, ad tt-bandunin. Tinna, au fur et à mesure ad tettɛic deg uxxam-nni, d acu i iḍerrun? Ad teḥqer iman-is, ad teḥqer iman-is, ad teḥqer iman-is. Voilà. Donc, ass-agi-nni, d acu i d-nenna? Nenna-d belli le complexe d'infériorité ixleq-d beaucoup de problèmes. Soit, déjà yakan, ad s-truḥ la confiance deg iman-is, ad s-yini nutni ssnen, nekk ur ssineɣ ara, ça veut dire je suis nul, et cetera. Donc, acu ara yexdem? Ad yuɣal ad s-yini, soit ad yuɣal ad yettsetḥi, ur d-ihedder ara, ad yettḥiz iman-is, aṭas i yettḥizen iman-nsen. On le sait très bien. La daɣen-nni, yezmer ad yuɣal ad s-yini, ah ouais, ça fait nutni heddren f la NASA. Eh ben, ula d nekk, je vais me documenter sur internet, et cetera. Ḥaca ma ufiɣ-d le sujet, par exemple, le sujet s ara hedreɣ ula nekk yid-sen. D'ailleurs, ma tṛumarkim, des fois, llan lɛibad, ad tkumaṣi lhedra, kan kini, ouais, nekk ssneɣ, illa akkagi, akkagi, ad d-ihedder akkit et tout, juste pour attirer l'attention envers lui. Tanemmirt a Ḥakim. Donc, nenna-d le complexe d'infériorité, ad ipusi lɛebd, ad yuɣal ad yerr iman-is am akken yessen. Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple, simple, i s ara ken-qennɛeɣ. Remarquez, deg wasmi d-yeffeɣ l'internet, lɛibad merra ssnen kullec. C'est bien, c'est bien, ttruḥen ttqelliben, même nekk aql-i ttqellibeɣ, même nekk aql-i ttlaɛibeɣ, ssneɣ akkit et tout. Mais, imagine, ad iruḥ lɛebd ar ṭṭbib, ad yesɛu lehlak, je ne sais pas quoi, ad yaweḍ ar ṭṭbib-nni, ad s-yini ar ṭṭbib, iqerḥ-iyi wa, iqerḥ-iyi wa, iqerḥ-iyi wayagi. Kan ṭṭbib ad as-yini, ah oui, je vois, je vois, d acu, thelkeḍ ayagi, tayagi. Kan ad d-ikker ad s-yini, ah non, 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 non. Xaṭi, ruḥeɣ sur internet, d acu i ufiɣ? Ufiɣ belli les symptômes-agi merra kan sagi-nni, ça veut dire ayen i d-tenniḍ akken xaṭi. Donc, le complexe de supériorité, parce que yeɣra-d sur internet, yefhem-d quelque chose en plus, yerra iman-is belli yessen xir n ṭṭbib-nni yeɣran akken 10 snin. Donc, ṭṭbib-nni yeɛni yiwen d acu ara yexdem. Ah, d'accord. D wagi thelkeḍ, ah, ak-d-xedmeɣ l'ordonnance, truḥeḍ ad truḥeḍ. Ssneɣ yiwet teqcict, d tameṭṭut yeɛni, d tameṭṭut. Nettat déjà ça va pas, mmi-s tessemxel-it complètement. Deg lkulij qqaren-as ilaq ad tawiḍ mmi-m ar upsikuluг, ilaq ad tawiḍ, ilaq ad tawiḍ, ilaq ad tawiḍ. D acu i teqqar? Azul a lawan, a Lwennas. D acu i teqqar? Teqqar, imi ara ruḥeɣ ar upsikuluг, tenna-yak wellah ma yessen rien du tout, d nekk i s-d-yeqqaren kullec. Ɛewqeɣ, ma tt-id-ḍseɣ, neɣ ad ttruɣ. Ur ẓriɣ ara. Lɛebd iɣra acḥal n ssna, as-teqqar nekk i s-d-yeqqaren. I lukan vraiment tesɛa deg uqerruy-is tagi, i lkulij acuɣer ara s-inin awi mmi-m ar upsikuluг? Tfehmem-iyi-d? Wagini qqaren-as, c'est le complexe-nni de supériorité, enfin, le complexe d'infériorité, i tt-yerran tuɣal le complexe de supériorité, anida tettdokumenti sur internet, umbeɛd d acu i d-créer comme problème encore, créer le complexe du déni. Le déni, ça veut dire d lekdeb. Ma tṛumarkiḍ, la lɛebd, as-tesleḍ ini-d lḥaǧa, as-tiniḍ, akid d lekdeb akk, lekdeb ur d-nni ara. Yenkaṛen. Eh ben, le complexe de supériorité, ixleq-d daɣen inkaṛen. Tfehmem-iyi-d? Inkaṛen, ini-d tura lɛebd ay inekkren, est-ce que tzemreḍ ad tedduḍ yid-s? Est-ce que tzemreḍ ad s-tefkeḍ confiance? Tfehmem-iyi-d? C'est pour ça que d-nniɣ, le sujet du complexe est très complexe. Tura nekk ad syiɣ au maximum ad wen-d-fkeɣ ayen sɛiɣ. Ayen sɛiɣ, akken i wen-d-qqareɣ toujours, nekk ur ssineɣ ara. Ma ayen i wen-d-nniɣ, ruḥet sur internet, neɣ ruḥet demandit nniḍen, ad d-tawim encore plus. Donc, nenna-d, le complexe de déni, yekka-d deg le complexe d'infériorité, i yuɣalen d le complexe de supériorité, i yuɣalen d anekkar. Et d'ailleurs, ad wen-d-rnuɣ yiwet, le complexe de supériorité. D acu i ixeddem? D acu i d-nenna ttwaṣwanyin ara? Les manipulateurs. Les manipulateurs. Nenna-d ur ttwaṣwanyin ara wagini. Ils font partie des paranoïaques wagini. Tfehmem-iyi-d, c'est des paranoïaques. Donc, le complexe de supériorité, ad yerr lɛebd-nni c'est un manipulateur. Ça veut dire ad truḥeḍ ɣur-s, ad truḥeḍ ad s-thedreḍ lḥaǧa, ad k-id-iwwer akkit, d win i d-nnan akkenni, iruḥ ar ṭṭbib. Iruḥ ar ṭṭbib, ad s-yini wa ṭṭbib, mačči akkenni. Win c'est le déni, ça veut dire, yeɛni, déni, ur yumineɣ ara ṭṭbib d acu i d-teqqareḍ, d nekk i yeẓran, mačči d keččini. Mais quand même, iruḥ ar ṭṭbib. Peut-être ad d-irassurer ma yesɛa lḥeqq neɣ ur yesɛi ara lḥeqq. Donc, nenna-d, le complexe de supériorité ixleq-d la manipulation. I deg la manipulation, d acu i d-iteddun? Tetteddu-d la violence. La violence verbale, la violence physique. Twalam le complexe, ad tdémarrer s le complexe n rien du tout, ad tleḥqeḍ ar des pathologies i yellan, azul a Nordin. Ad tleḥqeḍ ar des pathologies i yellan plus graves. Donc, imi ara twalim ass-agi dderya-nwen sɛan un complexe, ur ten-ttaǧǧat ara kan akka weḥd-nsen ad ḍebbren iqerra-nsen, parce que un complexe c'est très difficile bac ad t-yeswani yiwen. Nekkni di la Kabylie, di tmurt n Leqbayel, ur nessin ara d acu d le complexe. Smeḥt-iyi, smeḥt-iyi, mačči merra, mi heddreɣ juste en général. Teẓram ur ttjujiɣ ara, ur yi-ttjujit ara ma ɣelṭeɣ deg wawal neɣ kra. Donc, nekkni di tmurt n Leqbayel, ur nessin ara d acu d les complexes-agi, surtout d acu i d-ttawin d lmeḍerra les complexes. Ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen a Riḍa. Les schizophrènes. Les schizophrènes. Nenna-d d lɛibad i yeslen lehdur deg uqerray-nsen. Lɛebd i yellan un complexe de supériorité, i yuɣalen manipulateur. Ma d agla yella manipulateur, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire yettcakkat medden merra. Ça veut dire ad iẓer yiwen en face kan, ad ikumaṣi les antennes akk, le cerveau-is ad ixeddem. Et donc, le cerveau ma ixeddem, remarquez, par exemple, lɛibad i iteddun deg ubrid heddren weḥd-nsen. As-tiniḍ mexlig mexl? Non. Ad tafeḍ yettxemmim. Amek ara s-iniɣ, amek ara yi-d-yerr, acuɣer i s-nniɣ akken akka, et cetera. C'est de la schizophrénie tagi daɣen. Bon, dagi j'exagère un peu, hein. J'exagère ciṭuḥ. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ kan, a wladi? Le complexe-agi-nni, il est très complexe. D ayen i wen-d-nniɣ dès le début-nni, ad wen-d-siyet, tebɛet-iyi-d. Ma tebɣam, ad s-d-ɛiwdeɣ a Riḍa, ad s-d-ɛiwdeɣ parce que c'est vrai, il est très complexe. Donc, le complexe de supériorité, d acu i d-ixelleq daɣen? Ixelleq-d la stupidité. Uf, uf, akersi-agi iṣubb-d. Ixelleq-d la stupidité. D acu i ma qqar la stupidité? D lɛibad i yellan stupide, d lɛibad i yellan walu. Acuɣer? Parce que, ad wen-d-fkeɣ un exemple, aṭas n lɛibad ara isellen i les informations, neɣ ad iḥess ad iẓer une vidéo, neɣ ad iruḥ yiwen ad as-d-ihder, lɛebd-nni ad t-iqenneɛ, sauf que winna yesɛa d'autres arguments, ur s-d-yefki ara kullec. Win ad d-iruḥ ccɣel am akken yeẓra, yessen d acu ara yexdem, ad d-iruḥ ar ɣur-k, ad k-yini, ouais, twalaḍ win akka, twalaḍ win akka, après kečč ad s-tiniḍ, ah oui, mais acuɣer i akka, acuɣer i akka, ad k-yini, wa tura keččini, a tura keččini. Tfehmem-iyi-d? Mbeɛd ad yaf acḥal d yiwen ay iruḥen ad yakuzi yiwen s lḥaǧa belli yexdem-itt, yerna ad ihedder. Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple. Hedreɣ-awen tikkelt iɛeddan, tmeṭṭut-nni yellan akken enceinte, d wergaz-is ruḥen ad zegren, ruḥen ad ɛeddin f umiṭru. Ṭṭfen-ten la police, nnan-asen xedmet lmask. Tameṭṭut-nni tenna-yas ur xeddmeɣ ara lmask. Et donc, ttemdemmaren, tameṭṭut-nni teɣli, et donc, la vidéo-nni gezmen-tt. Gezmen-tt à partir du moment apulis-nni idemmer tameṭṭut-nni yellan enceinte. Lɣaci merra, wa la police-nni, wa la police-nni. Mais yiwen ma ixemmem ad s-yini acuɣer i kksen la version-nni n avant. Tfehmem? Ce qui veut dire, on rentre dans la manipulation. Nekkini, ma bɣiɣ, par exemple, ad manipuliɣ lɛebd, ur s-ttakk ara akk les informations lɛali. Remarquez, ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen, ini-d tɛelmem. Remarquez, par exemple, lɛebd ma ad wen-d-icetki, ad d-icetki toujours ɣef yesɛa lḥeqq. D ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Ah, wagi, dagi tura tkumasim tettabaɛem-iyi-d. Lɛebd ara d-iruḥen ad d-icetki, akini toujours ixdem-iyi akka, yenna-yi-d akka, yenna-yi-d akka. Récemment, iruḥ-d yiwen ar ɣur-i, yenna-d leɛnaya-k, yenna-d sɛiɣ une amie, yenna-d tesɛa problème d wergaz-is, yenna-d est-ce que tzemreḍ ad tt-tɛawneḍ? Nniɣ-as y a pas de problème, y a avec un plaisir ad nɛawen. Heddreɣ d tmeṭṭut-nni, deg mi teddimaṛi s lehdur, tegguma ad teḥbes akk, après ṭṭaliɣ melmi ad tfak, melmi ad tfak, après nniɣ-as madame leɛnaya, je me pose juste une question. Nniɣ-ak d acu? Nniɣ-as puisque theddreḍ tura deg ṣṣbeḥ, teqqareḍ-iyi-d argaz-im yesɛa akka, yesɛa akka, ixdem-am akka, ixdem-am akka. Nniɣ-as efk-iyi-d yiwen n ldifu-inem kemmini. A tenna-yak nekki je suis trop gentil. C'est un défaut, trop gentil? Oui, quelque part. Mais argaz ur izmir ara, mačči argaz n merra. Parce que axaṭer tinna hedreɣ yid-s par la suite, tufa-d iman-is belli d nettat i t-ittprovokiyen. Parce que ur tessusum ara. Parce que llant leḥwayeǧ i f ara yessusem lɛebd ad iwet ad iɛeddi, llant xaṭi. Et donc, tufa-d iman-is. Teddimaṛi tesɛa lḥeqq, tufa-d iman-is teɣleḍ. Tenna-k ihi ṭelbeɣ ssmeḥ i wergaz-ihi. Ana ɛessas ṭelbeḍ ssmeḥ tura. Parce que ufat imi ad iruḥ ad wen-d-icetki yiwen, toujours yesɛa lḥeqq. Toujours d wayeḍ i iɣelṭen. C'est pour ça, imi ara d-iruḥ ɣur-wen yiwen ad wen-d-icetki, in-as d'accord, mais bɣiɣ ad sleɣ la version n wayeḍ. Il faut être impartial. Yeqqaren-as impartial. Donc, le complexe de supériorité, d acu i d-ixeddem daɣen-nni? Ixeddem-d yiwet n lḥaǧa anida tettwalim-tt merra daɣen-nni. Lɛebd i wi yeqqur aqerray-nsen. Ah, hḍer-as. As-theddreḍ yiwen, ttak-d ddwa kan di. Anda daɣen-nni? Wagi daɣen i yesɛan akken le syndrome de supériorité, ad yerr iman-is yeẓra, yessen, yefhem. Keččini as-d-thedreḍ, as-tiniḍ voilà, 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 kečč d argaz lɛali, keččini ssneɣ-k akka, txedmeḍ akka, txedmeḍ akka. Tagini ad k-d-yettḥessis. Ad d-taweḍ kan as-tiniḍ, ah oui, mais tu es sensible. Ur yettḥessis ara akk i wayen i t-id-tenniḍ akken. Mi d-taweḍ juste anda s-tenniḍ tu es sensible, je suis sensible. Ihuh, ayen i k-d-nniɣ merra avant, ur s-tesliḍ ara, tewwiḍ abrid. Ce qui veut dire, ufat llan kra n lɛibad ad k-ttɛassan juste anida ara d-tɣelṭeḍ, neɣ anda ara d-tiniḍ lḥaǧa sans faire attention, ad k-qeṭɛen deg-s. Wagini, ufat, ma ifukk-as le sujet. Par exemple, aṭas n lɛibad i wi qqareɣ, si vous maîtrisez un sujet, ma yella tettmaîtrisem le sujet, kecmet deg-s. Ma ur tettmaîtrisem ara le sujet, ur keččmet ara deg-s. D'ailleurs, illa yiwen ixdem-d un live, anida i s-yenna, en gros, hein, en gros, en gros. Ini-as Ṭariq yesɛa un niveau très bas. Nekkini, j'invite wagi, ur d-yenni ara isem-iw, nekk daɣen, ad s-iniɣ, je t'invite. Ya nexdem un débat nekk yid-k. Je te donne le choix, xtir le sujet i k-iɛeǧben, le sujet i tettmaîtriseḍ le plus, le plus, le plus. Ya ad nehder. Ma d agla ur tezmireḍ ara ad nehder f le sujet, ma d agla ur d-tufiḍ ara le sujet, ad nehder f le débat i d-txedmeḍ, ad nehder f live i d-txedmeḍ, puisque tu es responsable de ce que tu as dit. Tu es responsable n wayen i d-tenniḍ. Ad nẓer Ṭariq ma yesɛa niveau très bas. Non, dayen, yettpikin ara, dayen, atan taḍsa deg ṣṣbeḥ, zhiɣ, ferḥeɣ akk i tuɣa. Ass-agi xaṭi, ass-agi d ayen i sen-iɛeǧben i tuqiɛ ara lmeɛna. Donc, d acu i s-d-iniɣ, azul a Murad. Donc, d acu i s-d-iniɣ kan nekk i wagi, ad s-iniɣ, imeddukal-ik merra, lɛibad merra xedmen-d les lives ur yi-d-seddan ara. Kečč tenwiḍ tḥerceḍ. La tḥerceḍ tseddaḍ-iyi. Nniɣ-as, qqareḍ-as, ma d agla ihḍer-awen-d f l'autonomie, ḥader ad tamnem, aql-aɣ niveau bac nekkni, wagi yebɣa yerr niveau le CEM. Ma yella telliḍ niveau CEM, ça veut dire tufiḍ-as-d yakan la solution à l'autonomie, efk-aɣ-tt-id, efk-aɣ-tt-id a mmi-s tmurt. Donc, wagini, anwa la place i ara t-nger? Est-ce que t-nger deg le complexe d'infériorité neɣ le complexe de supériorité? Je vous laisse le choix. Ccɣel ma kan c'est un exercice i d awen-d-fkiɣ. Donc, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa daɣen. Donc, bac ur ttɛeṭṭileɣ ara, axaṭer le complexe-agi wen-d-nniɣ akkagini, donc il y a qu'un seul complexe. Le complexe mental. Le complexe mental, il se divise en deux. Il y a le complexe physique et le, plutôt, xaṭi, il y a le, ça, non, même nekk yettɛeraqen-iyi, même nekk yettɛeraqen-iyi. Voilà. Donc, le complexe mental-agi-nni, ixleq-d aṭas les complexes, d'où le complexe physique, le complexe de supériorité, le complexe d'infériorité. Nenna-d le complexe d'infériorité, i lɛebd ur yesɛin ara une grande personnalité, yettuɣal yettḥiz iman-is deg rrif. Mais win yesɛan une personnalité, neɣ iqqur uqerru-is, neɣ quelque chose comme ça, yettuɣal yesɛa le complexe de supériorité. Ça veut dire yettarra iman-is yessen, yeẓra kullec akk et tout. Lɛebd-nni, plus ad ikcem deg wannect-nni, plus ad nuɣal ar les mythomanes. Les mythomanes, d win yeskiddiben, yettamen di lekdeb-is. Wagini, imi ara iɣer lḥaǧa sur internet, neɣ nnan-as-d quelque part, ad s-yini, wa d ayen ssneɣ akk et tout, est-ce que pour autant yessen? Donc, ur d-neqsid ara lɛebd en particulier, mais nehder juste en gros. Donc, les complexes-agi-nni, ils sont très, très, très difficiles bac ad ten-isoigner yiwen, parce que c'est juste une déduction, parce que nekk toujours xeddmeɣ s la logique, et la logique, elle est vraiment très, très simple. Voilà. Et donc, ad ḥebseɣ le sujet-agi-nni sur les complexes, axaṭer ayen i wen-d-fkiɣ, c'est, ɣur-i c'est déjà beaucoup. Tfehmem-iyi-d? Bɣiɣ juste ad uɣaleɣ ass-agi-nni, deg République, ass-agi lliɣ dinna. J'étais un peu déçu. Acuɣer? Parce que le 18 avril i yemmut Germaḥ, i t-yerḥem Rebbi, le 18 avril daɣen-nni, aṭas i yemmuten di taddart-iw nekkini, ad s-iniɣ ad ken-yerḥem Rebbi, ad ken-ig Rebbi lǧennet. D acu, drus, mais vraiment drus Leqbayel i yellan. Bon, je me suis mis, rriɣ iman-iw deg yiwen umkan bac ad filmiɣ. Andi drus lɣaci, qerrbeɣ ar ɣur-sen, bac ad ṭṭfeɣ andi yella waṭas lɣaci. Tfehmem-iyi-d? Donc, axaṭer ma ruḥeɣ anda llan waṭas lɣaci, ad filmiɣ anida i llan drus lɣaci, ur nettwali ara. Donc, j'ai fait l'inverse. Donc, le complexe d'infériorité neɣ de supériorité, ixdem-iyi-d un message, yenna-d, ah, tura neẓra anda tettekkiḍ lḥirak, puisque telliḍ deg côté lḥirak. Ruḥ ad tfehmeḍ, la keččini, ziɣ la déduction n wagini, filmiɣ-d sagi, donc ttekkiɣ ar dagi. Donc, bloquiɣ-t. Comme d'habitude. Donc, nenna-d ass-agi-nni, nenna-d c'est vraiment, c'est décevant parce que mačči aṭas n medden i yellan. Et espérons que le 20 avril ad ilin aṭas. Donc, yiwen le côté droit, llan aṭas. Mais le côté gauche, ulac aṭas. Lḥirak, comme d'habitude, ccḍeḥ d uɣenni. Twalam, mi ken-id-filmiɣ. Le côté nniḍen, ur d-ruḥen ara aṭas, parce que tout simplement, deg uqerray-nsen, kul yiwen d acu i s-yeqqar. Qqar-as, mačči le 18 avril ad ffɣeɣ nekki, nekk ad ffɣeɣ le 20 avril. Sauf que, normalement, Leqbayel, win i d-yeɣran kan ad nruḥet, parce que d les causes i ɣ-yeɛnan. Donc, tella yiwet lḥaǧa kan, vous êtes nombreux a xali le hirakiste. Vous êtes nombreux. La d-rriɣ Mustafa. Merriɣ kif kif. Donc, tanemmirt-ik, tu sais que je t'aime, Mustafa. Wallah, je t'aime beaucoup, beaucoup, jusqu'à la lune. Donc, acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ juste, i lḥirak, bɣiɣ ad wen-d-ceyyɛeɣ message-agi-nni. Nekkni, on vous a soutenu en quelque sorte deg le combat-agi contre le gouvernement algérien. Neffeɣ-d akk ar berra, nedda-d akk, et cetera. Ass-agi-nni, la cause-nneɣ, c'est la cause n wid yemmuten f tmurt n Leqbayel. On aimerait bien ad d-truḥem daɣen ɣer soutenir. Parce que plus ad ilin lɣaci, plus ça veut dire n'existi. Ad wen-d-rreɣ yiwet, c'est pas que je suis pessimiste. Ça veut dire pessimiste, ça veut dire ur ssarameɣ ara ayen yelhan. Mais a wladi, vu la situation actuelle, ad wen-rnuɣ 2, 3 ans, 2, 3 ans, c'est pour ça i wen-d-nniɣ zgelli. En 2019, ça va. 2020, oui, 2021. Ça veut dire 2022, 2023, et cetera. Ad nuɣal ad nettqellib Leqbayel, ur ten-nettaf ara. Ça reste mon avis, hein. J'ai le droit ad hedreɣ ayen i yi-iɛeǧben. Ur d-witeɣ ɣef yiwen. Donc, nniɣ-awen-d, l'histoire n Leqbayel ketben-tt wid n zik, l'histoire-nneɣ zik tettwakteb. L'histoire, il y a à peu près 15, 20 ans, akkagini, ur sliɣ ara, ur ẓriɣ ara belli ma ketben-d quelque chose. Donc, a wid yettarun, wid yettarun, wid iketben, ketbet l'histoire, parce que ur nettɛeṭṭil ara ad disparaît. Ça reste mon avis. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ nekkini, le 20 avril-agi-ni, ilaq ad nruḥet nombre. Ilaq, selleɣ aṭas i yeqqaren, ilaq Leqbayel kan ad d-iruḥen. Non, c'est une cause. Anida Iṛumyen, par exemple, bac ad manifestin f la retraite, llan les étudiants ad ruḥen ad ten-ɛiwnen, llan les infirmiers ad ruḥen ad ten-ɛiwnen deg la marche, la CGT, akk, et cetera. Nekni, ur ilaq ara neqqar i medden ur ttruḥut ara le combat-nneɣ. Nekni neḥwaǧ medden merra. Ça reste mon idée, et j'ai le droit de parler, j'ai le droit de dire ce que je veux. Donc, a wladi, ruḥet-d, ruḥet-d, ruḥet-d. Mais après, si chacun il est libre de faire ce qu'il veut. Chacun est libre de faire ce qu'il veut. Tebɣam ad truḥem, ruḥet-d. Ur tebɣim ara ad truḥem, ur ttruḥut ara. L'essentiel, c'est que plus ad truḥem, plus la cause-nneɣ ad tesɛu lmeɛna. Tura d acu ara wen-d-iniɣ nekki tura, wladi, wen-d-uɣaleɣ ariḍa arma d le sujet du complexe. Ay imawlan, a Leqbayel. Puisque aql-aɣ nhedder-d f teqbaylit, s teqbaylit nhedder-d i Leqbayel. A Leqbayel, ḥadret dderya-nwen. Ḥadret, ḥadret dderya-nwen. Win ad d-issekren mmi-s, a s-yeqqar, ay aɣyul ur tessineḍ ara, ixleq-as-d un complexe. Le complexe-nni, nenna-d, yezmer ad yuɣal, déjà c'est un complexe mental, akken i yezmer ad yuɣal, c'est un complexe physique, complexe de supériorité, complexe d'infériorité. Complexe d'infériorité, nettwali aṭas ass-agi-nni di la société-nneɣ, lɛibad ttḥizen iman-nsen ur d-heddren ara. La preuve, ass-agi-nni, le 18 avril, aṭas ur d-ruḥen ara ad hedren neɣ ad ḥeḍren. Et pourtant, aṭas n Leqbayel i yellan. On est bien d'accord. Donc, c'est un complexe d'infériorité. Est-ce qu'ils ont été intimidés ? Est-ce qu'ils s'en foutent ? Je ne sais pas. Mais, ur d-ruḥen ara. Donc, ixleq-d daɣen le complexe de supériorité, anida tettarra lɛebd, en quelque sorte, violent. Ça veut dire, yuɛer. L'intimidation. Tettarra-t paranoïaque. Tettarra-t manipulateur. Donc, a wladi, ma yeffeɣ-d mmi-twen azekka, c'est un manipulateur, ça veut dire d kunwi. Ma yeffeɣ-d yeɣra, d kunwi. Ma yeffeɣ-d d aqettal, d kunwi. Kullec d imawlan ara irebbin dderya-nsen. D ayen ara tefkem i dderya-nwen, ara wen-d-fken warraw-nwen. Ass-agi-nni ma tṛebbam-d yiwen deg lexdeɛ, deg nnker, deg lkerh, deg wiyaḍ, azekka, sois sûr et certain belli ur iḥemmel ara yiwen. D'ailleurs, win i ikerhen, c'est un égoïste. Et l'égoïste, d acu ara wen-d-ifk? Qqaren-as, tagi ur tt-id-iniɣ, mi d kunwi ara tt-id-yaf, Allah ur tt-id-nniɣ. Qqaren-ak ad teṭṭfeḍ tizizwit, ma tɛeṣreḍ tizizwit, d acu ara k-d-tefk? Ad k-d-tefk tamment. I yizi, ma teṭṭfeḍ izi akka, tettekkaḍ-as akka, d acu ad d-issufeɣ? Ah. Donc, imi ara tṛebbim ttrebga-nwen am ttrebga tzizwit, am tzizwit, ad wen-d-ifk tamment. Ma tṛebbam ttrebga n yizi, ẓmi izi, teẓreḍ d acu ara k-d-ifk. Fais attention à ses enfants, c'est normal, ses enfants et c'est les parents. Exactement, a Kabylia. Acu ad wen-d-iniɣ ihi, ttḥadaret iman-nwen merra, live-agi bɣiɣ ad wen-t-id-xedmeɣ d amecṭuḥ kan bac ad tfehmem. Donc, on n'est pas dans le jugement, on n'est pas dans l'excessivité, tfehmem-iyi-d, nehder-d juste amek i ilaq kan ad nehder, win i yebɣan ad ɣ-yenɛel, inɛel-aɣ, parce que c'est le complexe d'infériorité i d-yettarran lɛebd daɛni kif kif. Tebɣam ad tawim des débats yid-neɣ, ruḥet ad txedmem des débats, on nehder, on est tous des Kabyles, voilà. Mais tella yiwet lḥaǧa, tadukli, tadukli, tadukli. Tanemmirt-nwen merra, à la prochaine, ncallah. Ṣaḥitu. Ad awen-d-sɛeddiɣ Meɛṭub qbel. J'adore la chanson-agi-nni. Donc, ad tt-id-sɛeddiɣ yid-wen. Sis d acu i s-yeqqar. Azul fell-ak a gma, ṣaḥa Remḍan-ik, bon courage. Ṣaḥit a Malika, merci. Ṣaḥa Remḍan-nwen kenni. Ṣaḥit a Murad, merci beaucoup. Ṣaḥit a Sabrina, ṣaḥa Remḍan-nwen merra. Dagi. Tasas zzur. Tesram-as-d d acu i d-yenna Meɛṭub? Meɛṭub ufat ayen i d-yenna, llan kra, ccɣel Leqran, ḥerrfen-t. Meɛṭub, aṭas i d-yenna. Ṭṭfen-d ciṭuḥ deg ayen bɣan, ttun ayen ur nebɣi ara. Et donc, sur ce, Meɛṭub ad t-yerḥem Rebbi, les martyrs neɣ wid yemmuten, ad ten-irḥem Rebbi, wid yeddren, ad isɣezzef Rebbi di leɛmer-nsen. Le 20 avril-agi, ncallah, ad nemyagaret s umata, ki qqaren akkenni. Tanemmirt-nwen merra, wa bqa ɛla xir.